Здравствуйте. Вот так мы начинаем рабочий день. Лесничествоос ортчем арняысен ужаны кутскизы. Соослэн ӧнерзы нимысьтыз списоке пыртэмын. Соослы писпу но мертоно, тэльёсты тылпулэсь но утёно. Та вакытэ лесникъёс шаерысь нюлэсъёсты чаклало ни. Ми дасяськом пожарной техникаез, чакласьком арендаторъёсты, вань техниказы мед дась луоз шуыса. Милям куинь арендатор ке, вот куинез ик арендаторъёс, в принципе, ваньзэ проверили, соос ваньзы дась туннэ нуналлы. Думаем, что, ну, таяз аре пожаръёс трос уз лу, куазь милемлы, куазь умой луоз. Можга ёросысь нюлэсчиослы 85 сюрс гектар музъем вылысь тэльёсты эскероно луоз. Дасо пала патрульёс али ик нюлэсъёсын тыршо. Это мы делаем минполосу для того, чтобы, если кто-то бросит сигарету или окурок, то она не даст огню выйти дальше этой полосы. Матысь нуналъёсы тэльёсты выльдон ужъёс но кутскозы. Можга ёросын 270 гектар вылэ лысо писпуосты мерттозы. У нас две государственных программы: это охрана окружающей среды и сохранение лесов. То есть мы идём строго в графике. Все мероприятия, которые мы наметили по реализации национального проекта «Экология», они также в плановом режиме выполняются. Более того, мы сейчас уже отрабатываем активно и с Федеральным министерством природных ресурсов по реализации нацпроекта, то есть по нашим заявкам, которые уже планируются на 21-й год. Элькун министерствоын ивортӥзы: тулыс но гужем кысык вакытлы дась шаерысьтымы ваньмыз 18 лесничествоос. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс».